Shalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. I bas wari Minggu enda alu semangat ras gegeh si ibereken Tuhan man banta kerina, mari sipakeken gegehta e, termasuk kesehaten daging kulanta, lako banci ikut kita ngerenungken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Jadi bagi biasana, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipesikap pusuhta ras kerina kegeluhenta, gelah Kesah Dibata ras kuasaNa e nusur i bas kerina kegeluhen kalak si tetap erpengendes ras erkiniteken man baNa. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu. Pengasup babah kami erbelas kerna Kam, kuasaindu kami kerina. Hikmat si iberekenNdu, kepentaren si rehna bas Kam nari, erbahanca erpengangkan kami. I bas Kristus enda me pertoton kami man baNdu. Amen. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken kitab Yohanes pasal 10, ayat 22 seh ku bas ayat 42, iogeken kami kata enda kerina. Asum pesta peringeten mengket Rumah Pertoton i Jerusalem paksa perudan, erdalan Yesus arah Serambi Salomo i bas Rumah Pertoton e. Pulung kalak Jahudi engkeleweti Ia, jenari nina man Yesus, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanndu? Katakenlah man kami terus terang, tuhu kin Kam Mesias si ipadanken Dibata e?" Nina Yesus, "Enggo Kukataken man bandu, tapi la kam tek. Perbahan si e Kulakoken i bas kuasa BapangKu, naksiken kerna Aku kap. Tapi la kam tek perbahan kam la biri-biriKu. Biri-biringKu ibegikenna nge sorangKu, Kutandai nge biri-biringKu e janah ikutkenna Aku. Man biri-biriKu e Kubereken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Asa lalap ia la mate janah ise pe la ngasup nirangken ia i bas kepkepenKu nari. BapaKu belinen asa kai pe, janah kai pe enggo iberekenNa man bangKu, ise pe la ngasup muatca i bas kepkepen BapangKu nari. Bapa ras Aku sada kap." Jenari ibuat kalak Jahudi e batu, atena menteri Yesus. Tapi nina Yesus man bana, "Enggo melala perbahanen si mehuli si Kucidahken man bandu i bas gelar Bapa. Dahin si apai kin erbahanca maka ibenterindu atendu Aku?" Ngaloi kalak Jahudi e, "Labo erkiteken perbahanenndu si mehuli e, tapi erkiteken ipekitik kam Dibata. Kam sekalak manusia, tapi iakukenndu maka Kam me Dibata." Nina Yesus, "I bas Undang-undangndu lit tersurat maka nina Dibata, 'Kam me dibata-dibata.' Sieteh maka kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia tuhu kap. Kalak si man bana ipeseh Kata Dibata, igelari Dibata kap ia dibata-dibata. Payo kin iakapndu Aku encekuraki Dibata erkiteken ngaku Aku maka Aku me Anak Dibata? Aku kap si ipilih Dibata dingen si isuruhNa ku doni enda. Adi la kin dahin Dibata Kudahiken, ola kam tek man bangKu. Tapi adi dahin Dibata nge Kudalanken, la gia kam tek man bangKu, si lang-langna teklah kam nandangi kai si Kubahan e, gelah itehndu dingen ngaku kam maka Bapa e bas Aku janah Aku i bas Bapa e." Sekali nari icubaken kalak ndai nangkap Yesus, tapi pulah Yesus i bas ia nari. Jenari mulihken Yesus ngepari Lau Jordan ku ingan Yohanes Mperidiken nai, i je me Ia ringan. Nterem kalak reh ndahi Ia ku je. Nina kalak si nterem e, "Yohanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si ikatakenna kerna kalak enda." E maka nterem kalak si i je tek man Yesus. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta. Syalom ras selamat wari Minggu kekelengen kami kam kerina. Tema si ipeseh man banta i bas wari Minggu enda, Yesus paguh ngalaken kiniseran. Kekelengen kami, nggeluh kita i bas doni enda, kerina kita tidak memiliki kemampuan yang sama. La seri gegehta. Tapi ise pe nggeluh bas doni enda pernah nge ngenanami kiniseran. Janah uga kita tahan ngalaken kiniseran e, la seri gegehta ngenenca, ras ndalankenca bage pe ngalokenca. Si peduaken, i bas kegeluhenta i bas doni enda, selaku kita kalak si tek man Dibata, cara pandangta, caranta ngaloken Kata Dibata e pe megati la seri pengangkanta. Lit deba miskin terbuka perukurenna ngaloken Kata e. Lit deba ulasna ka lebe. Enggo kari alokenna Kata Dibata ulasna sisada. Pagi ulihi ka bas. Dia tetap berkutat, lalap ia berprinsip tentang pemahamenna kerna Kata Dibata e. Jadi enda hanya ate kami ngatakensa teknik manusia itu yang selalu kegeluhenta enda perlu kita ibenarken gelah pengangkanta uga kita ngenen contoh sebagai motivasi pengajar si tuhu-tuhu, soko guru man banta arah Yesus Kristus. E maka terdauhen kekelengen kami, masuk kita ku bas perikopta enda, erpalasken Yohanes pasal 10 ayat 22 seh ku bas 42. Enda ibagi kami menjadi lima bagian. Bagian si pertama, emkapen ibenaken ayat 22 seh ku bas ayat 24. I bas perikopta enda lit dua golongen, lit dua kelompok, uga ia i bas ngaloken pengajaren dan mereka menunjukkan sikap nandangi pengajaren Yesus e. I bas ayat 22 seh 24 bagin si pemena. I jenda nuriken cara pandang yang berbeda tentang Yesus. Kai si ituriken i bas ayat enda nuduhkensa uga kalak Jahudi yang memang mereka susah sekali percaya kepada Yesus. Mesera kal akap kelompok enda lako banci tek nandangi Yesus. Kai si terjadi, kai si idahna, selalu mempertanyaken tentang kemesiasen Yesus e sendiri. E maka lit paksa-paksa si isediakenna i bas kegeluhenna. Ia butuh kepastian tentang kemesiasan Yesus. Amin pe kekelengen kami, i bas ia butuh kepastian uga kerna kemesiasen Yesus enda. Tapi enggo merusur kal idahna pelayanan Yesus, tanda-tanda mujizat si ilakoken Yesus enggo merusur begina ras idahna. Tapi mereka tidak percaya. Melihat, mendengar, tapi tidak percaya. Enda me si muncul i bas ayat 22 seh ku bas ayat 24. Tentuna erbahanca kalak tek la gampang. Megati suanken bereken Kata Dibata e, beritakan Injil itu, bukan orang percaya yang semakin banyak, tapi pemberontak-pemberontak yang menolak tentang Yesus, si menolak tentang kemesiasen Yesus, melala terjadi. Enda me si pertama muncul i bas perikopta. E maka bagin si peduaken, si nen i bas ayat 25 seh ku bas ayat 29. Enda nuriken kerna sumber masalah itu adalah berasal dari diri sendiri. Enda terungkap dari kai si ikataken Yesus, bahwa untuk menjawab penungkunen-penungkunen kalak si nterem, si ngikut-ngikut Ia, si menjebak Ia, si menolak Ia, bahwa nina Yesus jelas, masalah si erbahanca la kam tek e, labo enda rehna arah pemegindu. Tapi si erbahanca la kam tek dingen lit penolaken i bas kam, rehna i bas ukurndu nari. Sungguh-sungguh terang kal i jenda Yesus menjelaskan. Sungguh nyata ras terbukti kai si ikataken Yesus e, bahwa pendengaran itu tidak salah, tapi yang salah adalah salah perukuren kalak si ngaloken pengajaren e. E maka adina i bas perukurenta rehna masalah e, seh makana si muncul i bas perukuren enda erbahanca si ibegi kita e, enda me si ban si erbahanca masalah itu semakin berkembang. Kai si idah Yesus i bas kalak si nterem e? Uga maka banci kita bisa mengalahkan keakuan kita. pusuh perukurenta. Gelah kai si ibegi e aturenna nambari pusuhta. Erbahanca perukuren enda erpengangkan. Tapi ternyata akibat manusia terfokus kepada hatinya selalu, sehingga pendengaran itu jadi kacau balau. Sehingga pendengaran si ibegina e enda mpeturah masalah, labo menyelesaikan masalah. Itulah yang terjadi bas kegeluhen kalak si nterem si ngaloken pengajaren Yesus. E makana poin si peteluken erpalasken perikopta enda. Enda banci sinen i bas ayat 30 seh ku bas ayat 33. Ketika Yesus enda mbereken pengajaren man kalak si nterem, Yesus dengan terang kembali menyataken bahwa Ia si reh ku doni enda, radu ras si nuruh Ia. Kinirsadan Yesus ras Dibata e jelas kal ituriken Yesus i jenda, nuriken bahwa Ia hadir ke dunia ini walaupun dalam rupa dan bentuk sebagai manusia. Tapi keallahan itu, keilahian itu tetap Dia miliki. Sebab si nuruh Ia reh ku doni enda, Ia tetap ras Yesus, ras Yesus pe tetap ras si nuruh Ia e. Kinirsadan Anak ras Bapa e tetap menjadi inti pemberitaan si ipeseh Yesus i jenda. I bas Ia mberitaken kinirsadan Yesus ras Dibata e, apakah orang banyak semakin mengerti dan dapat menerima pengajaran itu? E makana masuk kita ku bas perikopta, bagin si peempatken ayat 34 seh 39. Labo ternyata pengajaren Yesus e erbahanca semakin tenang orang banyak yang menerima pengajaren e. Tapi justru ndatken perlawanen, ndatken penolaken, ndatken hal tindaken si atena ilakokenna alu menter Yesus alu batu. Menteri Yesus alu batu i jenda betul nuduhkenca bahwa mereka sama sekali tidak menerima apa yang diajarkan Yesus. Mereka mengklaim Yesus itu tidak bisa menyamakan dirinya dengan Allah itu sendiri. Tapi Yesus i jenda tentu i bas ayat 34 seh 39. Yesus tetap membela keilahienNa. KerehenNa ku doni enda i bas proses demi proses. Bagi si ipadanken ras si isuruh Dibata Ia ku doni enda, teridah i bas kematenNa, kekekenNa, dan kebangkitanNa. Semua itu adalah menunjukkan sifat-sifat keilahian si ibereken Bapa si ngutus Ia reh ku doni enda. Kemenangen naluken kerina kai si menjadi kinibiaren i bas doni enda, arah kuasa Dibata si lit i bas Ia, tetap enda banci idalinina ras mbereken kemenangen i bas ndalanken kai si ipadanken Dibata e. E makana i bas ayat 40 seh 42, enda bertolak belakang dengan ayat 22 ras ayat 24 ndai. I bas bagin si pemena, kalak si megi ras ngenen tapi la tek. Tapi ayat 40 seh 42 erkiteken kalak si nterem tidak mau percaya dan menolak Yesus. Yesus melanjutkan pelayanannya. Ayat 40, 42, teridah kal tuhu-tuhu pengakun. Kalak si megiken pengajaren la gia idahna, tapi kinitekenna bertumbuh. Enda me si iajarken Yohanes ndai. Iberitakenna kerna kehadiran Yesus, mereka terbuka pikiran dan hati mereka dan iman mereka untuk percaya kepada Yesus. Dan mereka mengatakan bahwa kerina si ikataken Yohanes ndube terbukti ras tuhu kal kerina arah kehadiran Yesus Kristus. Iman kinitekenna semakin terbuka ras bertumbuh. Jadi teridah kal i jenda kekelengen kami. Enda me gambaren-gambaren si lit i bas doni enda, si nuriken uga keberadaan manusia itu sendiri. Banyak kita yang melihat, banyak kita yang merasakan kuasa-kuasa mujizat Tuhan i bas kegeluhenta. Tapi megati kinitekenta enda hanya sesaat. Kinitekenta tidak bertumbuh. Kinitekenta gampang layu dan berlalu dari kita. Padahal kita sudah menerima dan melihat mujizat Allah itu berkuasa dalam diri kita. Kai penyebabna? Melala kal. Doni enda lebih berkuasa tentang diri kita, tentang hidup kita, asangken kuasa Tuhan si enggo sigejapken ras sialami bas geluhta. E maka megati i bas kita ngalaken si la bagi ukur e, megati kita kote. Tapi i bas paksa enda kita bisa melihat pengalaman pemasmur i bas Masmur 69 ayat 5 seh 9. Kai si ituriken pemasmur i jenda? Ia pe pernah itulak kalak, la ergaken kalak. Ia dengan waktu, pikiren ras tenaga enggo asa ngasupna ia mpekena-kena Rumah Pertoton. Tapi ternyata pas kal nge bagi realita genduari. Ukur mehuli e langa tentu kerina kalak ngaloken alu ukur mehuli. Megati ukur mehuli si icidahken kita dengan segala pengorbanan kita, dibalas orang dengan tindakan kejahatan. Bagem si ialami pemasmur, tapi si idah i jenda, pas bagi Yohanes pasal 10 ndai pe, Yesus amin pe la ergaken kalak, ditolak pengajarenna, la aloken kalak ia sebagai Mesias si ipadanken e. Tapi dia selalu tahu bahwa apa pun yang dia lakukan adalah pekerjaan Tuhan, ras kegeluhenna pe tetap ijaga Dibata. E maka la ia biar-biaren, la ia menyerah dan tidak pernah merasa bosan dan mengeluh tentang segala penderitaan dan penolakan si inanamina. Dia kuat, Yesus tetap megegeh i bas ndalanken kerina kai pe si ialakenna i bas ia ndalanken misi Dibata i bas dirina. Bage ka pe pemasmur ndai i bas Masmur 69. Kai si ilakokenna e amin pe la ergaken kalak, pengergan si tuhu-tuhu labo bas manusia. Tapi bagaimana ketika Tuhan menilai perbuatan dan hati kita? Kita berkenan layak ka ntah lang i mata Tuhan? Enda nge si perlu si man ayaken. Labo pengergan si bahan manusia. Bage ka pe kekelengen kami, adi sinen i bas Masmur 142 ayat 6. Melala imbang-imbang pemasmur, melala hal-hal si erbanca ceda atena. Tapi kai lakokenna? Mindo gegeh man Tuhan, erpengendes man Dibata arah pertoton, sebab enda me si erbahanca dame ras tenang kegeluhenna. Arah kata Dibata enda i bas minggu enda, Yesus enggo mereken contoh, pemasmur enggo mereken contoh man banta. Uga maka kegeluhenta tetap paguh ngalaken kiniseran e bagi Yesus, bage pe pemasmur. Kita jangan pernah lupa akan kehadiran Allah tentang uga Ia mperdiateken kita, tentang perbuatan Tuhan yang begitu besar dan ajaib, lako banci menyertai ras ngarak-ngarak kegeluhenta. Doni enda la kal gia jadi temanta, tapi Dibatalah ban jadi temanta. Em sumber gegeh si tuhu-tuhu. Adi doni enda si pertemani, bene kesempatenta guna ngaloken gegeh si kin enda si enggo sikapken Dibata man banta. E maka arah renungen enda, setiap wari lit nge perbebenta, lit nge pengalaman hidupta kita tidak dihargai orang. Kita enda la meherga akap kalak. Kita enda la diate kalak, la begi kalak cakapta, kita pe la iergaken. Ula kitik ukurta. Ula menyerah. Ula seolah-olah kita tidak merasa hidup kita tidak berarti. Ingat, kita berarti di mata Tuhan. Kita berharga di mata Tuhan. Kalau kita i bas ngalaken si la bagi ukur e pe, si pertemani Dibata si tuhu-tuhu, jadi teman si ngelayasi perukurenta. Enda me si jadi penjemba man banta. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Semakin kuat dan bertumbuh i bas pengarak-ngarak Dibata. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngergaken Kam, Tuhan. Gelah ula kami kote, gelah ula ngelabuh kami. Tapi bas si la bagi ukur e, Bapa, enda me dalinna kami semakin kuat mendekatkan diri man Tuhan. Sebab kai si iperluken kami bas kami nggeluh bas doni enda, hanya di dalam Tuhan jawapen si iperluken kami, datken kami. Enda me pengarapen kami, kuhindu si perlu ialoken kami, Tuhan. I bas Kam nari, i bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.